na uli ang tapos. 10 pesos ang... Wait. Tatay, happy Father's Day. Tatay, look. What's that? Tatay, open. Thank you. Tatay, open. Happy Father's Day, Tatay. We love you so much. Love, Nanay, and Kaiden. Open? Yay, open. Alam ko na to. Ano? Pabango. What? Kasi pabango. Hindi nga. Kasi pabango. Kasi paubos yung pabango ko eh. Di mo alam pabango nyo to. Wow, open mo, tatay. Uy, hindi natanggal yung price oh. Ano ka, ha? Ay, what? From Watson oh. Tatay, ay, ito mo yung letter namin. Wala na. Wow. Oh, sabi na eh. Laki oh. Laki ng box oh. Happy Father's Day. Balik na uli ako sa ano, isang spray lang per gam.